ខ្ញុំមិនម្នាក់ឯងដឹងរកអីទេមានតែកូនក្មួយជួយខ្ញុំផងចាគោរពជម្រាបសួរអំពុមីងបងប្អូនលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកផ្ទះលោកយាយដែលគាត់នៅម្នាក់ឯងហើយចង់ដឹងថាគាត់បាត់ណាយើងទៅមើលគាត់ទាំងអស់គ្នាចានេះអំពុមីងផ្ទះគាត់ខាងនេះចាមកខាងនេះរៀងមានព្រៃមានអីដែរគាត់ធ្វើស្រែធ្វើចការតែផ្ទះគាត់នៅខាងនេះយើងផ្លូវចូលផ្ទះខាងណានេះមានសួរយ៉ៃចាអូអូយ៉ៃតែយ៉ៃនឹងយ៉ៃអ่ะចាពុំធ្វើអីយ៉ៃអូពុំទីមកវិញចឹងនៅម្នាក់ឯងយ៉ៃណ៎ឯងនេះអ៊ំពូមីងបងប្អូននេះតំណាំរបស់អ្នកមីងដែលគាត់ដាំដាំគាត់មានតំណាំគាត់និយាយទៅខៀវសង្កាត់បងមកតែគាត់តែអត់មានផ្លែផ្កាអីដើម្បីគាត់លក់ដូរអីទេគាត់តែដាំដូចមែនមិញដាំអាគុំទុយទុយបានទៅកាប់អានេះគុំធំហើយនិយាយទៅមើលទៅគាត់មិនសូវមានកម្លាំងកំហែងបងគាត់កាប់ដីដាំតំណាំគាត់បានឥឡូវណែនពេញផ្ទះនេះដាំចេកដាំអីចេកដាំដាំចេកនឹងដាំយូរចាដាំគូនៅជគូអូចាចុះទៅខាងក្រោយនោះមែនសុំទៅចេកនេះអានេះអាចដេះបេះអានេះអាចកាត់ស្លឹកយកទៅលក់ដូរបានណាបើមិញមានកម្លាំងកំហែងចាអត់ទេគឺមកទិញដល់ផ្ទះចឹងតែសំខាន់មិញឈឺចាខ្ញុំចង់មើលខាងក្រោយនោះមិញដាំបានច្រើនណាស់នោះវានឹងគាត់ហើយដកអត់ណាអត់ទៅខ្ញុំអត់ដកអត់អីទេដល់វាងាប់ខែងាប់ងាប់ទៅដល់ពេលខែវាដុះវាដុះហើយណាមួយអូយល្អណាស់មីងណាស់សាក់ស្គូចាឥឡូវយើងអត់ទាន់មានមើមទេមីងហ្នឹងទៅដល់ខែកដឹកកោះអានេះស្គូអីគេមែនគេថាមានស្គូសម្លេចពីរប្រភេទមិននោះមានស្គូអាចស្គូឲ្យគូក៏ស្គូបារាំងមានដែរបើអត់ដាំហងនោះដឹងមើមមើមអត់ដឹងដែរអូល្អពេញដីនេះចាដីគាត់ធំដែរចាំអត់បងក្រូចក៏ដាំបានសិតដាំក្រូចឆ្មាអានេះក្រូចឆ្មាដែរមីងហ្នឹងក្រូចឆ្មាអានេះក្រូចសើចអូក្រូចសើចហ្នឹងស្លក់ស្លឹកបានមីងស្លឹកអូខ្មួយឲ្យស្លឹកមានតិចតួចហ្នឹងកណ្ណៈចិត្តខាងសុំស្លោអីចង់ស្លោអីចឹងណាខ្មួយអូខ្ញុំមកដល់នេះឃើញដាំក្រូចគាត់ច្រើនដើមហ្នឹងនោះខាងនោះក៏ដកក្រូចដែរហ្នឹងទៅក៏ងាប់តែងាប់ខ្លះអីខ្លះឫសាប្រាំងទៅប្រាំងមុនហ្នឹងវាក្តៅខ្លាំងពេកវាងាប់រីងហួតចាអាខ្លះវានៅអូក៏ដាំបានច្រើននិយាយទៅថាមិនមែនមិនខំទេណាអ៊ំពូមីងបងប្អូនគាត់ខំណាស់ខំដាំតំណាំតណោចហ្នឹងដើម្បីបានផលយកមកចិញ្ចឹមជីវិតបោចចាថ្ងៃណារៀងស្រួលខ្លួនហ្នឹងបោចហើយបោចស្មៅបោចអីហ្នឹងមិញបោចទៅចាគួយបោចត្រាយហ្នឹងគួយបោចអ្នកឯងហ្នឹងទៅចាអូជីវិតម្នាក់ឯងហ្នឹងអ៊ំពូមីងចាគាត់ខំណាស់គាត់ខំដាំតំណាំតណោចហ្នឹងដើម្បីរកខ្ញុំបានឲ្យក្មួយយកមកដាក់ហ្នឹងណាអើអញអញថាប្រធមមិនបានអស់ស្មៅអស់ស្មៅលីងនេះមិញល្អនោះចាស្មៅមិញអញកាប់ឬក៏បោចនេះបោចកូនកបិតមួយបាក់ងុកមួយចេះចេះចេះវាបោចទៅជីកជីកវាទៅចាបោចទៅហើយទៅផ្ទះគាត់ទាំងចកាទាំងអីគឺស្អាតបោចខ្លួនគេអឺគេក៏អង្គុយបោចចឹងទៅចាបោចចឹងនេះហើយវានេះបោចដីវានេះដែរចាហើយអញ្ចឹងបានស្អាតទាំងអស់មកគាត់គាត់បោចអត់ឲ្យធំតាន់ទេតែឥឡូវនេះដោយសារគាត់ឈឺគាត់គៀនលបងនេះរៀងដុំវែងវែងចាអូគាត់មកឈឺខ្ញុំគាត់ឈឺគាត់បោចអស់ទៀតទៅកន្លែងគាត់ចកាគាត់នោះគឺស្អាតខ្លាំងមកអឺនេះអត់មានស្មៅអីណាសុបត្រប់ទេណាលះស្អាតបងចាចានេះមិញអូននេះមិញបានមកពីណាមិញអញទៅឬក៏មិញកាលពីប្រាំងខ្ញុំអត់ឈឺខ្ញុំទៅកាប់ឡែងទួលនោះហើយកាប់យកមកទុកទៅដល់ចាហើយងាប់ដុកផ្លែក្លៀងមកយកមកដាក់នេះកុំឲ្យវាត្រូវក្លៀងហើយនិយាយវាចង់បាច់ស្អាតស្អាតទៀតនេះចាមួយឆ្នាំដុតអស់ផងឆ្នាំនេះហើយនេះជាក្រានបាយមិញក្រានបាយចាអង្គពូមីងបងប្អូននេះមើលពុកអសរគាត់នេះមានអីគេស៊ីមានអីគេស៊ីបើហោងបើហោងមិនមានទេហើយនោះជាក្រានបាយគាត់ច
mình đâm bài đâm tật ấy nè nè mình nè thôi vậy bị sạt mau lần sạt móng á ăn miên mẹ ăn mồi dây tê tê cái tật tật chân có một môi ta nắng nó tập mà mai cái chân nam trong mình nhú tật lệch đá mình tao mới ở tam việt ở ấy à lột tật lệch anh ấy ông bố mình thằng này à lớn nè à lớn nó cục cục đá hai tay Việt Nam thao nọt này chờ thao thì mẹ có thơ tê nữa hai mình xong ngay xem mẹ là nãy thằng lớn thằng khổ mình lớn lớn chứ nó lớn té mình nhở đỏ ao anh đai nó đỏ ao nó lớn thì chắc thôi cha thiệt mà say mà nó ôi nhà anh miên phục quán này ông bố mình nhớ khơi còn bắt bắt chơi miên chơi à say kha miên cái đàn tình tôi tư hay và hong thum thum tiệt ấy cho đi chân ấy cái lực đau lớn nè chân này cái đau vai à đau vai đau lớn nè hồi xong rồi đã đau lớn nó khỏi món ô này bài còn bài hộp bài cọ hay nè chàng đam chơi ở đam lấy xem mẹ bằng nghề tiên mình nè chà chà nè chà nghiệp rồi mấy năm tộc mai thôi ha tộc mai mình xong score cho mình thôi mình chuẩn đại cho không mấy bạch nè mình bạch cha mình bạch cha bờ giờ được cố mày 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 bạch nè mình cha mình mẹ dụ màn hay à dụ chặt sập pì chặt sập pì em mình nè cha nằm mà mẹ nằm mẹ ôn bà mẹ nhắm chịu ẩn sành chuột bằng ôn đập bay nè ai cha cho mình con trai mà nè đó mình mùi mình là ai chứ mà mẹ anh cha ăn bên con trai ăn miên khổ xa mình nhỉ thà ăn món nấu chăm ra món chăm bột món dây chăm món trong ban này tham mình nhờ vậy tới tham mình là ai tăng bị đau máu ăn miên khổ xa tên là mình nhá cha hai thà còn món mới mình nhá cha hai mình nhá cha cha người mình cha cho phum đến cái hao phum ai nè cái hao phum hà riệt mà hà riệt cha phum mà hà riệt không băng tranh bông băng tranh thẳng bông nha mình nhá sọc sọc lấy sọc dưỡng sọc ấy kì sọc mười sầm rau chả sọc sầm rau chả cái lịch bông sầm rau tôi sầm rau á đó cha vẹt đá đó chăng ấy được mười hạt hai chia được sầm rau chấm chiên phủ cắt thằng đấy cha chăng sọc sầm rau khai tạ cái nha mình cha phù mà hà riết khum băng tranh thẳng bông sọc sầm rau khai tạ cái nha mình nhá cha mình nơi nơi này mình phun cầm nát mình tăng bị tội máu mà mình cha tăng bị tội máu tội tội mà máu mình nên làm máu mình nữa cha mẹ ngâm ấu ngâm sập tâm mình mẹ dụ cao sập bài bàn sập rồi cha sập ngay mình nơi chỉ mùi này này cái mùi ấy về ngâm nó mình nè ai ngâm về chư ôn cái tâm mai giờ mà oi máu tôi chữ bảy đòn à cả trường mặt đòn xây lối mùi màu ẩn con miền son tê tê ẩn miền lối son à nâu nâng tàu chữ khối tiết màu ở chữ đầy nâng cổ bê tình nia bàn à cho lực lửa hiến ở rùi bộ nâng đu âm bài màu dô màu bàn tập bì dịp rìa đây mà dịp rìa bàn mẹ đáy đó hộp bây giờ tất bàn hộp bài bàn chứ bây giờ tất bàn bàn dạ hay ngày khổ chết máu lên nập chả khẳng nụ cứ thơ nông vót á mối cứ vô chùm lò ngay mà nó ngại hay quá mà lò đập bèng ngô khó bèng ngã anh cứ vô chán máu là chán chán bánh nét là chán mối dục làng hay à cháu ở đặc cô mà ngày nó bị tiệp phòng hộp bác à con mê nhân mưa dục làng tóc xà chẳng màu vu vu đôi cái chạy tật hay ổn dung mai nhâm tham ổn dung bê dục màu bì nập dục á rạm đoàn mùi hay nập lư ở mấy tiệt mặt đoàn tiệt anh đang mạch mình anh đang bố rồi có mạch chư bia bia gặp cái thai hộp đập bèng nhâm thai chia đáy á hộp em lo bèng ôp ở đâu lên dục lang mà vu vu mở được cái chậm việt được chọc mùi mà chồng ham chân hai vu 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 tích trong
vậy ốc mà hắc môi đặc nhom mà cái nát biệt đà tịnh tịnh mà cái nát ní ở xây nhom tiên nhà xây nâng máu na lâm lang nhom cho được được máu vô phải rồi tàu bò ni tàu cắt lắc chế tôi vô được bò có một con nó nọc bò bài bòn lại cho chị cọc tay lại nhỏ lại cho hổ ni tàu trong ban này thằng mấy đâu mình lại ai tê con môi ấy cái miền của xa con mối ở cái của xa tê nó chắc kê mình đánh tham miền bóng bốn bay nhẹ đai mình nhỉ chà bay nhẹ quận nơi tầng ác nế thì còn ở miền tây tàu nâu ở phong trái nhá ọt đai mà ôi mà ọt tê mau có ọt đai tàu kì đai nữa chà sắp ngày nế mình đâu mình lại ái miền bóng bốn nó chất năng đai mình miền mùi mùi chư mơ tàu pet bệt hồ mê rục ọt khơi nhé, nó nhẹ anh nhoài răng rực rực nó ngô sật và chư, thế sao mình dùng lưu chọc luôn được ạ, mê thiệt bóng ôn á nó bị nhẹ bóng ôn chật chật khăn đi à là mình nơi này mà nhẹ anh chờ, chị phép mình sắp ngay mệt đây mình chị phép ở nhóm quá khát ná hờ, này hay chuồn na cái oi, hình co, chân mau, hộp trâu, ai nhóm khmui cái nặng sụp phùng chân cái ao lôi máu tình co hộp chân ấy nặng mới mình ăn miên sài phư ấy sẹp phư hôn bị đau mau mai tan mai nấu cọt miên đau cọt chư cọt lụa hết nặng mới cọt miên em mà đau lâu cọt miên thì sợ nó mình nói chân ban này thay dương tinh cái hộp tầng ở cha tai ban này chất kháng cái chất ăn đất cái chui nọp chắc khăng nó vô chùm lo mà ôi nâng quật đây quật ở chlap ba đây nó cồn quật quật ba đây nè cồn quật ở đây hay chùm lo hay làm sao ngái nó tinh sạch chục ôi mà đông mà đông mà hai cũng buồn qua nâng chân tàu môn nó ôi lươi mà mơn chân tàu màn trộn bôn khá tàu ai đó là hai năm tôi cho chỗ bốn đó là hai ta cha xua ban lời bị na nhưng ở chỗ bốn tha mùi trang ca đang chun nhom trăm quan từ bốn đầu hộp khla cho từ bốn khla đó nè mới cha mình cha chân mình ăn miên họ ai tê nó mình à lâu việc cảm ơn miên rồi khẩn ban lộ à lâu ở chất thần rồi nhẹ nhầm cho máu nhầm khơi miền đam rồi tem bí nhà đi rồi ấy cái mình học của chma rồi chma mình nhở à lâu chứ năm đi ăn phải rồi cả mình khơi lỏ ta bị prang phải hay đó là pe bị răng khăng tàu ngọt đam đó là pe liền máu lo sẽ lắc ba phải là toàn phải mình nhầm cho mà đào phù mình khơi hiện sờ bẩm prang mình đam miền đam chê miền cồi miền cồi tràn đào mà nè cha hay miền ấy cái nó mình hay chục cụ cha chục cụ bờ răng có miền cụ ở so năng miền ai thật thật nắm anh đang xem đam thật thật nắm mẹ nó đấy cái hôm hôm mà cái lô buồn buồn pi buồn trầm cái nó thao quá trong bây giờ nó từ lụa ban này ban và lâu lâu thơ lên ca đây đam đòn chân nó đào khay ngọc ngọc đó đào khay về ruột ở liếng nó bị đau chân màu việc đau luôn về chân dạ vợ ở trong mơ mề vợ ở đầm dạ ông bố mình bằng phố nhà máu khơi tẹt quạt miền đầm sụp cô miền ấy chẳng mơ nhầm tật thọt ở ông bố mình mơ thì lúc dạ ông bố mình khác có quạt chăm ông bố mình khác có quạt ở chăm đai đầm sụp cô nâng xong bay tại nhóm có nhóm ở hiện ắt score cho ba đai dạ chẳng mơ nhầm thọt ở ông bố mình mơ anh vậy tới châu mà đau tẹt quạt miền ô nè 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 miền đá nè nè đi đào sưu cô à sưu cô nó nghe mày nhỉ cha ô đi mà mời tới sưu cô anh đang sưu cô mày nhỉ cha ô đập về hai dân qua mơ với giờ từ lụa mày nhỉ cha anh đang màn khai màn đào khai cả đất là có nám mà mày cha khai cả đất đầm dân khai bờ xa lập riêng những đầm cha ta lập về khai cả đất dân qua giờ từ lụa khai cả thằng lụa tàu hai mặt cung nước ban phai màn cờ lô ấy mình bật nhom khăn đam pi bích nam mày ô khăn này nó cha chăng miền
តែអានេះអានេះវាដោះឯងឯងយើងអត់ដាំទេមីងចាអត់ដាំទេដាំកន្លែងហ្នឹងដាំពីមុនមកដាំកន្លែងហ្នឹងតែដល់ពេលរាំងស្ងួតទៅស្ងួតព្រៀងទៅវាងាប់ងាប់តែឥឡូវវាត្រូវទឹកវាដោះវិញដោះវិញចូលដោះពេញភូមិនេះក៏កន្លែងនេះចាទាំងអស់ចាហើយដាំចេកខ្ញុំឃើញដាំចេកពេញនឹងដែរតែអត់បានផលមានបានលក់ដូរអីអត់ចេកហ្នឹងមែនចេកអត់មានពលគេឆ្លឹកលក់កាលពីព្រាំងណាចាបីតលហើយខ្ញុំស្មោនតិចតិចខ្ញុំឆាយទៅហើយដល់ពេលខ្ញុំអាណាឡើងគល់ខ្ញុំចង្ហត់ទៅវិញចូលហើយកាលមុនគេមកទិញឆ្លឹកចេកហ្នឹងខ្ញុំឈឺដៃអូឈឺដៃហើយចាំមកខោយចាំបានន័យថាបានលក់បានផលអាថាពីដើមឈើរៀងដាំជុំវិញផ្ទះនឹងដែរណាមីចាអូចាបានឆ្លឹកចេកទេចគូអត់ទេហើយក្រូចជឿណាបានមួយគីឡូកាលផ្លែកាលណាប្រាំងមួយចាក្រូចឆ្មាហ្នឹងមីហ្នឹងហើយចុះក្រូចឆ្មាមីកាលលក់បានមួយគីឡូហ្មងដែរកាលហ្នឹងលក់បាន3,000មីអូធូរថ្លៃដែរណោះចានេះក្រូចក្រូចឆ្មាស្រែយើងចាតែបានតែ3,000ទេបាន3,000អូទូទូដែរណោះមួយចាចាមីងខ្ញុំឃើញមកមានតំណាំតណោចអីពេញផ្ទះអញ្ចឹងតែមើលទៅមិញមើលទៅដូចយើងអត់សូវមានកម្លាំងកំហែងអីទេហើយចាអាកាប់ដីកាប់ឆ្កាស្មៅជំរះស្មៅអីហ្នឹងអ្នកណាអ្នកធ្វើមិញខ្ញុំពេលមានកម្លាំងចិត្តរត់ធ្វើអញ្ចឹងណាក្មួយធ្វើទៅធ្វើខ្លួនឯងណាចាមកធ្វើខ្លួនឯងមកអ៊ំពូមិញដៃគាត់ណែទូចទូចនេះចាហើយធ្វើខ្លួនឯងហ្នឹងទៅចាបើមិនធ្វើមិនអូខ្ញុំស្មានមានកូនក្មួយណាក្មួយណាបើបកខ្យល់ដល់ជួលគេដល់មានជួលបើថាអត់ជួលទេអត់មានអត់ធ្វើឲ្យទេហើយបានលុយពីណាមួយនេះអង្គពូមីងនេះបើគាត់ខំកាប់អាកាប់ដីកាប់អីត្រួសត្រាយនោះមើលទៅសៃឡើងនេះនេះចាក់មួយអើ7273ហើយ273ហើយណាចាំបានអីនៅចាចាអាយុច្រើនណាស់ហើយហើយនិយាយទៅពីមកដល់ក្នុងផ្ទះនេះមើលទៅស្អាតស្អាតអត់មានសម្រាមសម្រោចអីទេសូម្បីតែស្មៅក៏គាត់បោចអស់ដែរនេះបើគាត់មានស្រុកសុខភាពគាត់ល្អចាហើយតែគាត់ថាឆ្នាំនេះគាត់អត់មានបានផលទទួលផលពីដំណាំដំណោចនឹងទេព្រោះវាប្រាំងកណ្ដងមកនោះវារាំងខ្លាំងពេកដល់អញ្ចឹងវាដុះវាលូតវាលាស់ឡើងវិញវាមិនទាន់មានផ្លែមានផ្កាឲ្យយើងប្រមូលផលចាចុះចង់ដឹងពីទុកលំបាករបស់មីងសប្ងៃលំបាកអីខ្លះទៅមីងពិបាកអឺជារឿងពិបាកចេះក្មួយអឺបៀងលុយដូចថាយើងលុយទិញត្រូវការហូបទិញហូបណាចាទិញកទិញហូបហើយណាគេឲ្យយើងរាល់ថ្ងៃណាក្មួយចាត្រូវហើយម្នាក់ចិត្តខាងគាត់ឲ្យក៏មិនរាល់ថ្ងៃដែរចាហ្នឹងហ่าចាអញ្ចឹងមីងអត់ពីអ្នកចិត្តខាងគាត់បានផ្ដល់អញ្ចឹងយើងបានមកពីណាមីងអឺកាលខ្ញុំអើខាងនោះមានក្រូចផ្លែនោះមួយគីឡូអញ្ចឹងទៅខ្ញុំទៅលក់ទៅបានទិញហូបអញ្ចឹងណាក្មួយចាហើយបាននៅវត្តនឹងយកបាយយកហូបនឹងយកឲ្យចឹងទៅនឹងដែរណាចាឈ្មោះទូទូនឹងទៅមើលលោកមួយចាមានចំណោអីសល់ពីលោកគាត់យកមកឲ្យខ្ញុំញ៉ាំមកឲ្យញ៉ាំទៅណាចាអូអញ្ចឹងឲ្យទៅដោះគោឲ្យទឹកត្រីយកថ្ងៃណាអត់អីបាយបាយមួយស្កសបាយបាយមួយស្កសចាបាយក៏មួយស្កសអូអត់មានហូបហាអីណាមែនអត់ចាំដែរមីងដាច់ដែរដាច់អង្គដាច់បាយអត់ហឺដូចថាមិនដែរដាច់ទេដូចថាចិត្តអស់ចឹងបានដូចថាទៅលេងចាស់កូនក្មួយចិត្តចិត្តហ្នឹងគេឲ្យនោះ4-5កំប៉ុងមក4កំប៉ុងមកនោះចឹងណាមួយចាដេញហូបពួកអីម្នាក់ឯងអត់សូវមានបន្ទុកច្រើនតែម្នាក់ឯងហ្នឹងណាចាចឹងហើយសម្រាប់នៅរាល់ថ្ងៃមានដាច់គិតទេថាយើងនៅម្នាក់ឯងចង់មានអាសន្នអីយកប្រលប់អីមិនដឹងមិនទៀតទេក្មួយបើដឹងមិនទេក្នុងខ្លួនឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំដើរកាន់ឈើច្រត់ទៅនេះដូចថាវាតិចតិចទៅដូចថាហូបវាអត់មានទឹកចំឡគ្រប់ពេលមួយដូចថាបានហូបចឹងមកយើងឆ្លឆ្លបានម្ដងហ្នឹងតែយើងមកប្រឡាក់ល្អហូបតានឹង
đâu kiếm khó chà ai nam môi mình để anh tiếp chúng ta hộp ọt ngang đáy ọt miên khí ní mình chà chà hãy lần thơm mà chơi chà thoảm tam bì xin à chẳng á mùi chà chàng dương ọt miên ấy hay ông mà thay nhóm tha miên là xanh dục bà lục ấy đôi chì dương miên đồng ngư đồng cắt ấy bê dục bê bà lục ấy nữa mình đã kết ai chăng ấy ai dương ca lục bạc bao dương dương kết tha kết ai kết thường mai chăng ấy mình chà kết tâu mẹ ăn ọt lộ thêm mùi ọt mẹ ăn ọt lộ nực hơn nực hơn chà sập khúc của nà ọt miên ca nâu khmên ọt miên với thà nấu mến không rô ở bàn đó là chạy tấu rồi thà bị mến ở không hộ miền xa đó là chạy tấu nát muối ai dân bị ọt bàn ấy chị bị phim mến tăng bị đau máu cơ chân là hôn món thôi còn mà cái mai không nấu bia là mồm đài tầm rung đài mình giảm về chuyện tăng bị ọt mai tàu lụa mơ mai nâng ọt liên luật chẳng tàu chàng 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 là thằng khâm thà quạt bàn chia bàn thu nâu mùa dương nó ta dương lụa tư là mày mới chung ngữ quạt nó đây là hai quạt ăn nâu chơi dụ quạt nở cao vậy mùi cao vậy chân vừa chân ra vừa chân cao vậy về thì để cần thằng bị nâng máu dương đôn đạp mà là hồ chắc sắp ngay nè mình miền kê miền trọp miền ấy phải chăm luôn đầm bay đó sai bè nà cốt tơ dương miền đầm vậy tới tham miền chùm ngư đầm cắt miền ở miền à son ấy nó không biết là vì ai bằng ai ai cha ai dương không tăng việc mày nó ở đây sao trọp nó chọc luôn ở đây sao lại tình khui nhom cái tha tình ấy nắng tình nhà nắng nó cùng lại cả tình nhà có hòm tóc về lại kì mưa nghe nè anh ấy mẹ mi hay mi nhà mẹ mi ấy cái anh nắng lạnh tin ôm lạnh tin chờ sam sắp pi nè sam sắp pi mới nè cá nó nấu gì vậy miền cù miền ấy luộc cá nấu mấy nhá mới tầm dụ nắng ai tầm dụ sam sắp nè chờ gì đâu ô vẽ đăng thuê nào trời dụ sam sập tài sập nâng á hà sập nâng á hồi này đó là chân cha tao vừa lâu tụ ăn chẳng ná thiên ăn thiên lụa đâu ấy đây lụa ná mới ná cái tính ba phẩm má nó khá mà mình ba đọc mền ha ai chơi tục tờ nè tờ to chẳng ná có ăn lụa cha ông phụ mình bằng phôn tăng bị khmer mau là hồ đó ở dụng bên này hai nè mình có ở dụng chất sập bay cho nam hai cha vậy tới thay kê quạt nơi xa nè nơi tự chịa nè quạt tình tăng bị quạt ở dụng xám sập cho nam xám sập bì mơ nè ông phụ mình cha quạt nơi miên tả nâng môi chọc luôn tê hay chấm buôn nơi không tét nông sập bay hồng co hồ ấy hốp có ắt cục con đai bàn nè chất khang có hội nên tịnh nôn tịnh tờ miền ngày đạch bê của miền thòm bản đá này chất kháng còn mình chui dương là hồ tê chà còn mơ khơi dương ọt ngày ní ngày sái quả đang thay dương ọt tiệt tê chà mình chà chẳng ca lục bạc nó chà à chứ rồi bà rò bị ca lục bạc bọn mình phèm nhầm bán ấy nè chà ông bố mình bọn bọn cũng tốt là mình nhạ hay ai quạt ai chui ấy mình bán khá nè sập ngay gần bài hô lôi chai nó ngác môi hay đằng thơm mấy giờ bờ thứ thơm mấy tam tầm nơi chân tàu bê hôm ở bê thứ kháng ôn kì vô bài máu hôm cá đấy vô tàu quay nhau mà tất chân nó ban ô thì vô móc bán bò bì sụp phi bây giờ phi đâu mầm tại bao cho nó nó hồi hay việc bạc đó mà nằm nó thử bậy xà nhưng chứ chân đạch bài đạch thật chân ọt bàn tự bè tự ấy ọt thì ọt mà tích tích ọt mà nè thử phi nằm môn nụm ăn khăn tự bè tự kèo mà bồ mặt ráng khờ chạy tự
Bạn dạ tới tha vì ăn miên chùm nấu ăn miên lời chọc luôn dạ sắp ngay mình miên bắn xăm thoa đà miên hạt thầy nhà hà nịp thầy nha dạ chà à bắn cây cỏ nó dương ăn miên tề bắn cây cỏ mà lý dạ muốn bắn đá bờ lâu bắn hạt thầy máu ừ còn nợ đọt tục á ná chà hà nịp thầy nó cứ ăn bắn lời tề mình chà bắn nè ô chăng phăng lơ khluon ai đần srong nẹ chít khang jeung tâu nẹ chít khang mình tha ới tâu ới tâu jeung tâu nẹ chít khang kọt đâng tha jeung ọt rư kọ mịch ban kịt ới mình kọt đâng tha vi ọt nơ ban nê tâu ới đơ khm tập chách khang nó ơ đâng khm ọt jeung ới mnya nơ ới 5 kpong mnya muay nơ 5 kpong hay muos yưn nơ muos yưn yưn kê ới 5 kpong man phạm đọc của phong chẳng hạn nặng mới chà hôm ba buồn đọc ngày đây nó đi ở bàn buồn đọc ngày thế mà ngày chưa nào mà gặp phong phật phong ấy ngày tuy gặp phong đây nó bắt đầu hộp này mình để ái mà phong lầm lắm năm hộp chẳng mà gặp phong dân mà cha na hay cho mà mày thân à ngày nghỉ làm tiền nhưng làm tiền chẳng mà tuy phong đây mình nó tuy phong này chà anh chẳng cho ngày nắng mình ngày nắng đam chơn tích chơn đam đam tục mắt có ngày nghỉ đam bị bật mà nằm chả miền cõi mi nơi tè có nâu hạt đọc bông nó hay tè này cái áo ấy có dân tình chả nó không mùi khăn nó cùng gà cái áo ấy hay hay ban hầu bay ngày nắng chả hầu vẫn mùi khăn nó cái áo nắng bật lạ nói rồi mà pel nắng ngày hay mùi nít cái ao thấy bẩn lạnh mà hôi sai khăn khăn nào khăn sai đang chăm cất tiền chăng vậy ta miền mẹ chất khang có chết ta hôi đai ọt nó mẹ mẹ ai cha ăn miền bị bệnh ai chia sản nóng bò ấy mình nóng bò ai ông phụ mình bong bò ôn chui ấy mình ban khá chứ mẹ mình lực đây mùi sông sông co sông lui thực nhom nhom nè anh đang rô ai tê miền tây con mùi vui nhom phong ba là mùi cha ông phụ mình đang ôn quạt nơi mình nè anh cha quạt nơi mình nè anh hay quạt dây tơ sơn nón po ông phụ mình bong po thằng óc chui quạt phong là sao quạt nơi mình nè anh phụ miên là tập hiệp tơ bạc cọp ca nghe rộp xì chính châm chỉ vật tê ru sập ngay cứ bong bong po nè chết khang quạt hội mình tịnh tịnh mau xem đẹp chính châm chỉ vật ra ngay có xong cộp đó ông phụ mình bong po để ban tu sơn á video này xong meta chui đó quạt phong tịch cái đây tràn cái đây ba mình ban chui chia lôi chia cạ có sống chia tất chất ai ông phụ mình bằng ôn chui xe video đi đó ông phụ mình bằng ôn đại quạt miên chất thoa chất sập bờ chui đó quạt rồi có cha chui riệp xem xem đại quạt miên chi về phía tì to làm ba tu được cột bị nhà mình này này cha hay nhom màu thế này nhom màu màu xua sụp tục nhà mình rom tiền non nằm nói sập bờ thoa chun mình đấy nhà mình cha chị ẩm nói sập rồi thua rồi bắt lục sợi sàn đi đại quạt luôn nơi rót vài sít tấn xả rót ẩm rồi bầm tiếng cầm cua xa cha lục sợi bàn bắt đầu ẩm nói nít chu nè mình đại mình nâu mình để ấy nha mình cha bắt chuyện ta lục ba bỏ bỏ một miếng nam miếng cha lục trai sàn đi đại quạt luôn nơi rót vào sình tân xả rót ăn rồi đấy ban tay chiêm nói ní chun mi đặt sai chiêm phết miền con ní mình phay cái lỗ miền mí miền trai kho miền score bị chen vỡ tật trai bên cha bơm tiền thay vì cá ní chun luôn cùng bảy mơn rí chun nè miếng nam miếng nhá cha ní trăm mơn cha trăm mơn mười mơn bảy mươi cùng bảy mươi năm mươi nhá cha cha mình nhìn tiệm bạch đi xong chơi mua lục trái lục trái sen đi lục trái lục trái sen đi ba mươi chấm nồi chun nhom
con cây cờ tu cột này ơi xây nâu bật đẹp kia mang cái đây sọc đây chấm rơn chạy để chung con lục xây sàn đi hay ơi môi nâu bật đẹp kia nâng ở bàn cái đây sọc đây chấm rơn sọc bài cha chất đấy mình chá xong nhóm riêng rộng phơ ban môi nó bật đẹp kê nâng chui nhóm đập và đọc phê nên nhóm o nó rồi ấy tì bằng nên nhóm thơ mạch tì toàn chá chỉ riêng rồi ấy thơ ấy kết nhóm dây thập thập mà nhóm đôi thà tôi khăn chà còn nơi miền trung người chọc luôn ông bố mình hay bàn nói mình mau quạt riêng rụng phơm vậy lăng áp trăng chanh nhá vậy áp trăng lâu tiết á chà cà rụng phơm bạc quạt nâng quạt trăng chun bòi bóng sợi quạt miền sọc cập hiệp lò chà hỏi quạt nơi tại miền cầm lăng chất cầm lăng sự thiên đầm bay chui đó chà chờ rìa đại quạt tu rụng quạt chun áp miền tì băng chà to từ một tiền cha hay nhóm bán bò nằm miền pi nhà mình nick có bán pi lục phù miền phùng đấy nó mới cha ta chọn ở lục phù miền phùng miền tệ tích là bay ở đằng tha con rồng nó không phùng bỏ lục phù nó bất chi quạt ti to bất bạc cát men hay nhóm bán chui quạt mặt ao cả lại quạt bất bạc cát cha đi trong trại nó con đào được lên trên đi đập từ kéo nó để chui rồng cua sa nó lục phù bạc nhóm bán buôn cua sa đấy nhưng mà bây tóc nóng xong con đào lúc xây thì mình là bột phô thằng lái buồn bạc ca cứ ở dưới vấn đạo sắc khác của lãnh để phí nạp rôm thằng bột phô thằng lái bây để ưu dùm mắt mà lúc dùm mắt tiêu đá để ở lúc nào thì chết cây thì chẳng ai cái đấy xong rồi bàn cây cập đầy mà ra nó ngó nè à xa thơ con đi chàng có bụng à con lục tù đai đã bàn đào bò miền nước đào bụng nhóm nếp con á cha hay nhóm có xong lúc này mà con đã ông phụ mình bằng ô lục ta lục dây đã bàn mơ một tu sân à video rồi bỏ những nhóm sang Việt Nam rồi hốt đó chạm nít và nhóm xong thay mà con đã ông phụ mình hay bị xe nó cứ bằng Frey Sandy đã bóng rùa nơi rọt Washington xa rọt ảm rách bằng tên phòng cửa xa đã bàn bà đó làm nào nít chung được mình và xong chung bỏ bóng ở miền sọc hợp hiệp là ơ tương nam bọc nam miền sọc sở vật hợp hiệp bằng tên ประกอบด้วยปุตตะปอแตงบุญปะกาคืออายุอันละสกัดตะเละกับใบคลีคลีลาวจ้า